Sur les vaines occupations des gens, quel charme vainqueur du monde. Vers Dieu m'élève aujourd'hui, malheureux l'homme qui fonde sur les hommes son appui. Leur gloire fuit et s'efface en moins de temps que la trace du vaisseau qui fend les mers, ou de la flèche rapide qui, loin de l'œil qui la guide, cherche l'oiseau dans les airs. De la sagesse immortelle, la voix tonne et nous instruit. Enfants des âmes, dit-elle, de vos soins, quel est le fruit? Par quelle erreur, âme vaine, du plus pur sang de vos veines, achetez-vous si souvent? Non un pain qui vous rapaisse, mais une ombre qui vous laisse, plus affamé que devant. Le pain que je vous propose sert aux anges d'aliment. Dieu lui-même le compose de la fleur de son froment. C'est ce pain si délectable que ne sert point à sa table le monde que vous suivez. Je l'offre à qui me veut suivre. Approchez. Voulez-vous vivre? Prenez, mangez et vivez. Ô sagesse, ta parole fit éclore l'univers, posa sur un double pôle la terre au milieu des airs. Tu dis, et les cieux parurent, et tous les astres coururent dans leur ordre se placer. Avant les siècles tu règnes, et qui suis-je que tu daignes jusqu'à moi te rabaisser? Le Verbe, image du Père, laissa son trône éternel, et d'une mortelle mère voulut naître homme immortel. Comme l'orgueil fut le crime dont il naissait la victime, il dépouilla sa splendeur, et vint, pauvre et misérable, apprendre à l'homme coupable sa véritable grandeur. L'âme, heureusement captive, sous ton joug trouve la paix, et s'abreuve d'une eau vive qui ne s'épuise jamais. Chacun peut boire en cette onde, elle évite tout le monde, mais nous courons follement chercher des sources bourbeuses ou des citernes trompeuses d'où l'eau fuit à tout moment.